Abanto bane na abasikari bande bamaete ng'a inde nao narenge amatanga, na igo nainche narere omogaka oria, nonya mbaria mokobwata chibicha batebi namorera, motige atumoke buya, segi tebeti buna mwatagete ng'oo. Gose bono baminto gaki, yaani baichire ege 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 eke eke etenti engima, eh, omwalimu Makabe nakorora nki mwasoa naende mwasoka. Narora narora abanto abange ndiria esitima yasira, inche nao narenge, nkaransete ase abang'ina aria. Narora ng'a nki eke, okobogoria abanto korwa bosongo, korwa kera aase, bache baikaranse, bache ng'a bono nesegi batagete, onye gwatari korera omogaka oyo nkware kobakorera bosongo, ekiagera mosongo kwabarusia tari bagirango, baichire kera aase kera aase, nkware gokorera amatanga bosongo rende bono. Ninki eke? Inche nabo nde omwororo igo. Rora ama, inche buna nasoa iga aye nacha ne pick up ng'ora seito iga, onde taiyo ogokunwa, onde taiyo egento gioka siasa yaito.